Kardom, pini nanglitum pen ako kereng Arnam alam Jisu Khristo pirthe athak kam keklem labangso alam pini nanglitum pen chethan nangji aphansi neli apor enpo. Aphrangsi pini neli hastro langdamlang, Arnam alam chethan thiako. David alun angnengpi 36 angdengso 9 along. Chethe an atiri nanghelo. Lapen pima nang akathe-ang pensi netum kathe-ang theklonglo. Lake Arnam alam lo. Arnam alam karju atum an aphuthak Arnam ahirjume kadokave along pedonang. Lasi pini nanglitum pen neli kachethan nangji alamthe abangke athepi ke chethe pulo. A-text abangke David alun angnengpi 36 angdengso 9 along pensi neli langdamji. Pini chethan nangde ako neli Arnam pen ahirjume kelongji aphan neli Arnam ardom iklang. Kangjinso theparpik netum kachiki Arnam athe Jehovah. Nangphan akero pi parpiklo Arnam. Pini arni keme apor kemesen netum aphan kipi apor jasemet nangphan akero pi pen nangnong pithelo. Damtang hithi angbong kadokave netum along kesung son 12 kevang do-an sitame netum aphan pi-oksi. Pini nangli kapenchong arni keme adap keme apor keme kethek thulong apot nangphan akero pilo Arnam. Pirthe nang kapenchong api an, votek boso kangyar pen chenglok, arni atur kathe-ang la kadokave netum achethe kereng-et pen kedolong apot nangphan akero pilo. Arnivang netum kejun nangjalang pen netum kangsip atomon mesen pisi kereng-et pen kedolong apot nangnong pithelo Arnam. To dap apor malom sonat nangphan kekroi asong atum an pen nangli hastro alam netum kachethan rapetji chethe. Konat pensi chethe kevang lapen konat pensi chethe kipi, labangso alam ethe thini kekroi asong atum an pen netum chethan rapetji aphansi non neli apor en Hemphu. Kachethan karju atum isipet akerap ahirjume long rapetji aphansi Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordom. Amen. Tangte apor keme kelong Arnam ilitum aphan kipi achethe pen labangso alam neli kelongdam ateng nanglitum pen kachethan rapetji aphansi neli apor en namlo. Chethe. Chethe ke kopi ahormu lo ma, chethe kopi aphansi kelong ma pulo tangte, birta keme ajon alo along tame netum thekdam longji. Atheke chethe an atiri ke nanghelo. Lapen chethe akathe-ang ta nang pensi longlo pusi pu. Khristo Jisu pen ajoksi kathe-ang lapen chethe ke kelongchot. Pirthe athak ilitum ridam-et seta chethe nahok ta longnam athai ave lapen kathe-ang nahok ta longnam athai ave. Bonta chethe kathe-ang ke Khristo alongsi dochot. Birta keme ajon angnengpi 14:6 along langdam sinang. Jisu pulo, ne helo tovar ahok lapen chethe, ne pen peta badu ta po adung dam un-e. I am the way, the truth and the life pusi areng alok atum alam pen kipudam. Ne pen pete badu ta po adung dam un-e. Lasi chethe ke Arnam pensi kelong achethe. Arnam pen kelong achethe apotsi Arnam ilitum aphan ipilo, ilitum kereng achethe pen dolonglo. Monit kapenchong ahut pensi karjong lapen chethe ke Arnam kipi. Chethe lapen karjong Arnam kipi pen ajoksi pini labangso pirthe along kereng mesen adim, mesen apirthe ilitum kedodun long, lake ilitum abangphutin kachematha dam nangji akenangsot. Chethe konat pensi kelong? Bible along pensi kelong. Areng alok atum alam pen pudam Bible, BIBLE puke, Behold, I bring life eternal. Labangso alam chethe kereng ke Khristo alam pen Bible along pensi ketok, Bible along pensi chethe alam ke ilitum porhidam longlo. Kaporhidam long atum an nanglitum kadokave ta chini, Bible ingchaplo, Bible langdamlo pulo tangte chethe lapen karjong konatsi kelong ma, Khristo pensi kelong pu ajok ilitum chinidam pameji. Abangphutin ilitum study damsi ingchap dam pensi ilitum chethe alam itum aklong alam itum long apo. Bible alongsi chethe alam ipilo. John angnengpi 6:63, karjongsi chethe kepi, monit achethe kerengbom akai ahut alam lapen lapu helo. Pirthe athak thangta chinine. Monit abang arpum along kenangsot nei ke chethe helo. Monit abang arpum along kopipi akenangji, kopi akenang do ma, koson ma, ilitum chini-un-e. Bonta monit abang arpum along kenang nei ke chethe helo. Kopi apotlo ma pulo tangte chethe vangphun pensi monit kereng-et kedolong. Kereng-et achethe pensi pirthe along kedodunlong. Arnam aphan kekroidunlong, Arnam aphan nong pathe, labangso achethe kelong ke Khristo aphan kiro karcho, akam keklemji aphan, mission akam keklemji aphan, mission akam birta keme kapachethang aphan, ilitum Arnam akam keklem atum, ilitum kachematha damji ke lahelo. Chethe document, document pu ahormu ilitum kadokave ta chini. Chethe document kopilo? Document pu ahormu ke ilitum driving license, caste certificate, birth certificate, kaprek kaprek a-document ilitum monit atum achethe along do. Ilitum borbha damlo pulo tangte ilitum aphan traffic atum ilitum aphan nangkecheck dun. Ilitum agari nangkenep dun ahut, ilitum akesung kepho nangpo ahut, komatlo nangkepajok dun abang? Ilitum a-document. Document pen ajoksi license chepaklangpo, ason ason a-document ilitum chepaklanglo tangte, ilitum aphan nanglo plotpo, ilitum kejok long-ilo. Tangte ilitum achethe along a-document abang kopilo ma pulo tangte, chethe along document ke Jisu Khristo helo. Jisu Khristo helo ilitum abang arpum along a-document ke. Kesung pen ta kepajok, pen kejut arni helo ilitum akangsai along mate kejok, kadokave Khristo abang kekroi atum anke Jisu Khristo amen pen kejok longrepet. Lasi ilitum a-document ke Jisu Khristo helo pusi neli pudam. Bonta chethe a-document ke Jisu helo, monit atum Jisu aphan chak pememedet ke. Jisu aphan chak pememedet ke. Kopi apotsi chak pememedet? A-document kave atum ason thakthak. Document nangkavedet le nohok pirthe le dam seta kesung pen chechak nangkok. Lake Khristo aphan chak pememedet pen apotsi ilitum a-document chepangbodet ason. Eternal life, ilitum achethe. Chethe ke chepangbovedetsi ilitum alongsi kaiketa do nangji. Ilitum a-document chepangbodetlo tangte, ilitum aphan nangkenep ahut ilitum chepaklangdun ma avedetpo. Bonta ilitum a-document jongsi ilitum arideng dokoklo tangte chepaklangdun kejok asonthot. Jisu Khristo ke ilitum abang arpum a-document lo. Labangso alam ilitum langdam tangji. Kopi apotsi chethe, kopi apotsi chok, chethe ilitum a-document chilim pememedet ma? Kopi apotsi pudamlo ma pulo tangte, hem rit keplang kephi, tangka kehung, khidat aphansi ilitum ke kapathe. Bonta ilitum achethe ke khidat aphansi kepathe chot, bonta nangli jongsi labangso achethe ave, labangso achethe jongsi nangli ave pulo tangte, jongsi labangso achethe ilitum along jongsi ave pulo tangte, lahei hei akhi thangta kali. Nangli ba neli chepon thekthedetlo. Itum chepon thekthedetji. Ilitum achethe ke, ilitum labangso pirthe along, monit atum abang arpum kereng-et achethe lo. Bonsitame la pirthe along kenang an ahormu, pirthe along kelong an ajaton ke ilitum, muk ilitum achethe jutlo tangte, labangso akhidat ilitum chepon thekthe. Lapen ador keso keso gari chenampo ilitum achethe la kai along. Ador keso keso agari chenampo, ening arong chepipo, bonta penap piplangji ma ilitum chechinine. Ilitum akhi pirthe along itum aning kehang ason dopik. Ilitum gari ador keso keso chenamji, hem chekimji, ilitum kaprek kaprek ening kehang ason ang kachepaplai aphan bor-ilo. Mate ilitum achethe jongsi avelo tangte la kopi plangji ma? Labangso achethe jongsi ilitum along pen avedetlo pulo tangte, penang, penap ke ilitum ambulance si ilitum chethap nangji. Ilitum abang arpum ke ilitum ambulance si chethap nangkokpo. Pini ilitum akhi adat dopiklo seta ilitum ke Arnam achethe, Arnam kipi achethe chirimredet pen apot penap ilitum ke ambulance si chethap nangji. Lapen hem mesen, AC kedo ahem si ilitum nangli dopo, bonta penap ke ilitum coffin arlo chethap nangkokpo. Coffin pulo tangte ilitum theklong kadokave ta chini ke dei. Coffin pulo tangte kopi amonit, kopisi kethapji ahormu abang pulo tangte, monit abang arpum kethapji aphansi coffin. Labangso coffin si ilitum ke chethap nang, jonghe nangli hem plangnon, nangli rit plangnon, nangli jonghe theknon, nangli jonghe renon, nangli jonghe le pirthe along ne pen apar baduta avelo pu puvoiphit seta, ilitum kup arnisi itum achethe akai jutlo tangte, ilitum coffin arlo chethap nangji. Coffin arlo si ilitum chethapsi ilitum do nangji. Lapen pirthe thak ning cheparongsi duma, biri, cigarette, hor, kadokave keheno son krehini an, lahei hei ahormu keheno an pen, hei hei pensi ilitum ke ning cheparong-ipo. Bonta penap nangli chethe avelo tangte, longle aduk pensi ning cheparong-ipo. Kalima? Ilitum achethe jongsi avelo tangte, ilitum longle aduk aphan si apharman si sik pichot. Lahei hei pen ajoksi pirthe athak ening arong chipiji seta la longle aduk apharman si ilitum panong pichot, ba sik pichot. Ilitum abang achethe jongsi kavelo tangte lake ilitum ke longle aduk apharman chotlo, longle atasam aphan chotlo. Lasi labangso achethe kedotik ahut, labangso achethe Arnam kelong achethe ilitum chirim peme nangji. Labangso Khristo aphan itum chak pemesi, labangso achethe kaike kereng ver kedoji aphan ilitum non labangso pirthe along kedo chot kali mo. Mo non aphi akai along setame, next generation ahut seta labangso achethe ilitum along dover nangji pu aphansi abangphutin ilitum kamatha damji ke lalo. Lason do pulo tangte monit akai achethe along kopi ale doma, ili kamatha per parsik do nangji. Nangli chethe kelongji aphan poisa nangne. Di, nangli chethe kelongji aphan nangli poisa nangne. Salvation kejok kelongji aphan poisa nangne. Arnam pen diya kelongji, kangjinso kelongji aphan poisa nangne. Bonta monit atum la aphan ke aning hanghe. Ri ingtungte, poisa nangnepin pen, tangka poisa ri nangnepin pen, akejoi pen Arnam ilitum aphan ikipi achethe. Itum aphan Arnam ikipi akangjinso, Arnam ilitum aphan ikipi akejok ke tangka poisa pen nam nangnepin. Bonta ilitum monit atum la aphan aning hanghe. Kopi aphanlo monit atum aning kehangnei, kopilo monit atum akenangnei abang ke, bonta monit achethe kedo-an ahut ok aning kehang ason hor, duma, biri, cigarette, sikor, lahei hei aphan poisa nangji. Khadot kepathu, khela dhula aphan poisa nangji. Nangli political kedun, arleng kethe kemandunji, nangli poisa nangji. Nangli poisa ave pu tangte nangli political pathu thekthe. Nangli kadokave akhidat ilitum chonam thekthe, poisa pensi nangji. Pirthe nangli kadokave ning hang ason do seta, nangli poisa ave te klem thekthe. Poisa nangji. Bonta chethe lapen karjong lapen kejok lapen ning kangsam, kangjinso, diya kelong la poisa nangne. Bonta monit atum labangso aphan ingvai damdesi, kaheno aphansi ilitum monit atum ingvai damrong. Lapusi peipo korte ingjir, ilitum kamatha kaparsik dam nangji ke lahelo. Eternal life chethe aphan poisa nangne, bonta monit atum la aphan kiriji aning hanghe. Lapusi peipo korte ingjir kethe keding atum lapuson akamatha abang pini pen che-osi kejut un-e. Achethe chodengdunsi kejok arni an ahut sining angsongpo along kedodun longji aphan le ilitum bor-i lonang. Nangli chethe lapen nangli kejok, nangli kai chephalang hori pusi pu. গতিকে আপোনাৰ salvation আৰু eternal life নষ্ট নকৰিব। Assamese pen ke lasonsi kepu dak. Nangli chethe chepangbori, nangli kejok chepangbori. Nangli panohok ri, kopi apot ma pulo tangte la ador sopik, ser rup pen kuti kuti tangka nangli do seta chethe nam un-e. Labangso chethe ke Arnam pen kelong achethe apotsi, ilitum labangso chethe abang chirim peme nangji pusi. Kejutsi isi atomo ason athak neli than dampo. Inut amonit alangli plangpiklo, tangka poisa dolo, hem rit dolo, khidat kadokave ik un-e pin an dolo. Labangso inut amen alangli keplang-o abanglo, inut akiripo alangli amen chelonglo. Kiripo pulo tangte halaso ahut keplangpiklo. Kiripo pulo tangte ahem rit khidat dolo, jontu jonovar kapangreng api an dolo. Labangso kiripo abang chodet dundet pen malomso apor ni sangdamjilang. Labangso kesangdam amek jangmei ahutsi, amek kejangji dokdok ahutsi, chethe ahemphu abang vanglo. Chethe ahemphu abang vanglo, ne nangphan nangkangthumlo. Itum nangli along nangdun nangpo, itum damlonang, neke nangphan nangkangthumlo. Bonta alangli abang chipulo mai, Hemphu lapu kalilang. Neliphan ningkan kethom an apor neli pitha. Neli labangso pirthe dodordelang, labangso pirthe klemjelang, damjelang, matha ason dopiklang keklem nangji, keplengple ason dopiklang apot ningkan kethom an apor nangpitha. Chethe Hemphu abang pulo kali, apor avelo. Nangliphan pini pen neli kepon nangji apor chok-etlo apotsi nangliphan neli nangkangthumlo. Tangte Hemphu, lapu kalilang. Ningkan isi anke neliphan apor neli pitha. Bonta alangli pulo, apor avelo. Nangliphan ningkan isi apor nangkepiji apor avelo. Dak chethe abuhi along ketok arni nangliphan kepangkangthumji adin choktanglo apotsi, nangliphan kepon isi neli kevangtanglo. Tangte Hemphu lapu kalilo. Khonta isi anat neliphan apor nangpitha. Khonta isi anta apor avelo, nangli jonghe choningri seta pini apor avelo. Tangte minute 3 an apor neli pitha Hemphu to. Minute 3 an apor nangpipo. Minute 3 an apor pilo, alangliphan labangso minute 3 apor kipi ahut pisi pulo ma pulo tangte, pirthe kadokave longpetlo nangli. Pirthe kadokave nangli longdopetlo. Bonseta, chethe jongsi, chethe Hemphu aphan jongsi nangli chininedet, chethe jongsi nangli avelo tangte, nangli kevirlo pusi pu. Nangli labangso chethe ke pirthe along che-o tekang nangpo, labangso ok ke labangso pirthe along che-o si karjong abang arnam chepondetpo. Labangso chethe Hemphu chepondetsi, chethe lapen karjong ke arnam amar apotsi, labangso chethe lapen so karjong ke arnam chepondetpo. Ilitum jonghe le choningridun seta upai avelo. Kopi apot ma pulo tangte lasi, kejut-un-e achethe ke arnam si ahemphu lo. Chethe lapen karjong jongsi monit abang arpum along avetanglo tangte lake kethitang abang arpum pusi kipu. Lasi labangso kethitang abang arpum ke labangso pirthe along tidup seta chethe lapen karjong ke ahemphu dokok apotsi alangli vanglo, chepondetlo. Tangte nangli keplang, nangli kephi, nangli khi, nangli dat, nangli hem, pucca building, nangli gari motor, kopilo, kopilo ale. Pirthe alongsi nangli kadokave bui tekang plaklo, bonta nangli chethe. Arnam kacheponji arni nangchoksi nangliphan chethe lapen karjong chepondetlo. Lale pini, labangso pirthe along ilitum akekroitang akorte angjir amumar kethe keding atum, ilitum kamatha dam kenangji ke lahelo. Labangso chethe dotik ahutsi ne kopi klem nangji ma, labangso karjong dotiksi ne kopi klem nangji ma, kopi kopisi neli dam nangji ma. Ilitum kamatha kaparsik dam nangji, kamatha kapangcho dam nangji apotlo peipo atum. Abangphutin kamatha, abangphutin akemang dam seta, Khristo aphan, Khristo akam keklemji aphan, Khristo amen pen nelitum kam keklemji aphan, labangso alamsi ilitum abangphutin ta chematha dam nangpo. Chethe ahemphu arnam vangve ako, chethe kangthumji abang vangve ako, ilitum keklem nangji an akam klempet nangpo. Pini nanglitum pen labangso alam neli chethan nang, phithek masi nanglitum pen chethan nangchotlo. Pen penapdik ako ilitum akaprek angdeng neli kethanji dolang. Akaprek angdeng ako ilitum kachethan thuji on sitame, nanglitum anuttin ape apo atum tame, akorte angjir atum, kethe keding atum, hikhok hikhokpi Khristo aphan kroirapet akorte angjir atum, nanglitum nang-arjudun bomtha. Labangso alam pen ajoksi nanglitum kadokave pen chethan rappetji, kevangjilang arni ta lason athak kachethan long rappetji aphan nanglitum abangphutin ta lang-iktha. Pini nanglitum pen neli Arnam alam chethan, la-ansi neli ington nangpoklo. Ardom. Arnam ardom lang, Hemphu Arnam nangphan akero pilo. To dap apor pen non an sitame nang lam kangthir kethan long peme, nangphan kekroi arat, nang osomar atum angno, nang hastro alam pen ajok chethe lapen kejok alam, eternal life, labangso alam kachethan long apot nangphan akero pi parpiklo Hemphu, abangphutin aning arlo lapuson chethe lapen kejok alam, karjong alam netum aphan pere tanglo, netum aning arlosi abangphutin bitanglo pusi kroi Hemphu. Pini labangso pirthe along kekroi arat atum an, nang lam kangthir kedeng karju atum an, alangtum akai achethe padeng nang, ahem arit along tame, achethe akai along sitame, ansose nang hirjume pen ajok nang long pithe long verji lason hirjume pithapo. Ahirjume kerap kelong rappetjisi, Hemphu Jisu amen pen nangphan nangchordom. Amen. Pini la-ansi nanglitum pen chethan nangchotlo, kardom.